Liikuda inimese loomale meeldib, see on selge, aga et kuhugi välja jõuda, selleks tuleb liikuda aina kiiremini ja aina kaugemale. Milline mõju sellel keskkonnal on, saame kohe paremini aimu. Meile kasutuks muutunud materjali jälgi ajame täna samuti, kahjuks nii maal kui vees. Kui pandipakendi saame kerge vaevaga ära anda automaati ja selle eest rahagi tagasi, tekib ikkagi küsimus, miks mõnel inimesel tekib mõte jätta täiesti korralik pakend mereranda või lausa merepõhja. Viimased 4 aastat on Eesti Mereinstituudi teadlased võtnud ette väiksemaid ja suuremaid reise Läänemerele, et teha selgeks, kui palju leidub silmaga nähtavat ehk makroprügi merepõhjas. No näed, ei olnud tarvis üldse kaugele sõita. Me ei ole veel kaamerat jõudnud lahti keridagi. Kui juba meie tänaseid otsinguid on saatnud edu. Õllepurk on tõenäoliselt selle suve oma ning on sel korral ka ainuke prügiühik, mis meile vastu hõljub. Veealune vaatepilt on aga märksa huvitavam. Torpeedu läheb sisse. Kuule, ja kui see torpeedu mind põhja ennast ei vea. Mis see on? Mingid betoon. Terakas. Ma vaatan, siin on mingi tross või kaabel, autokumm. Kalakene. Ossa kurat. Terve palju. Me oleme Rannikumeres seda merepõhjas olevat prügi seiranud üle Eesti erinevates piirkondades. Ja hea on see, et sellistest asulatest kaugemal ja inimmõjust vähem mõjutatud kohtades on seda põhjalangev prügi meil siiski suhteliselt vähe. Ainult üksikud esemed, mis me oleme leidnud. Aga rohkem on seda Rannikumeres siis nagu siingi praegu me oleme sadamate lähistel. Et sadama akvatooriumid on meil ikkagi päris palju prügistatud. Seal on nii pinnal kui põhjas päris palju prügi ja see kandub siis ka sadamast välja või siis siit sisse ja välja liikuvate laevade pealt siis pudeneb. No ja millal see piir kätte jõuab siis, kui tuleb midagi teha? Ette võtta? Juba tuleb praegu ette võtta, sest meil on hästi, et Läänemeri on nendest Euroopa Liidu meredest üks paremas seisus prügi koha pealt. Aga me näeme teistest riikidest, et kui sellele pidurit õigel ajal ei tõmba, siis läheb ainult hullemaks. Et rannaprügi meil on rohkem normist, mis on lubatud hea keskkonna jaoks. Enamus meres olevast prügist tuleb maismaalt. Prügiseire Tallinnas Russalka lähedal rannas on näidanud, et kõige rohkem jääb otsijaile näppu ikkagi plastikust kilekotte ja pakendeid. Siin kevadel me kogusime 100 meetri pealt kogu prügi kokku, siis saime peaaegu 2000 prügiühikut või prügitükki ja sellest 600 olid siis suitsukonid. Aga teistmoodi on näiteks Stroomirand, kus siis 90% prügist on klaas. See on see nõukogude aegne pärand seal. Aga see on siis üks ka üsna levinud selline artikkel vist. On. No ja kuidas siis see tark masin, mis sinu käes on, ega see palavikku vist ei mõõda või? See nüüd määrab ära, mis tüüpi plastikuga on tegemist. Nii, selle topsi kaan on tehtud polüstüreenist. Polüstüreen. Et plastikud on erinevast materjalist, erinevad lisaaineid sisaldab ja osad neist on toksilisemad kui teised, näiteks polüstüreen ja siis PVC polüvinüülkloriid. Need on veidi toksilisemad kui ülejäänud plastik. See on ka polüstüreen. Polüstüreen. Ka polüstüreen. No aga see kollane läbipaistev. Ka polüstüreen. Polüstüreen. Kuidas üldse prügi mereranda satub?
Väga lihtsalt. Inimene jätab prügi rannas maha. See on üks ta tuleb randa päevitama, pesitama ja jätab oma kraami maha. Just. Ja teine asi on linnad üldse, et kui tulevad tormid, tuuled, sadeveed, kõik, et linnadest, tänavatelt ja igalt poolt mujalt ehitusobjektidelt ka tuul puhub seda sisse. Et nii sadevete kui tuultega liigub see lihtsalt maismaalt mere poole ja jõgedega kindlasti liigub väga-väga palju. Ja just seda eriti maades, kus jäätmekäitlusega on probleeme. Ja mida meie oleme teinud on 12 saarel nüüd 2 aasta jooksul oleme käinud ja kokku korjanud seda sodi, mis seal on ja meil on leidnud kindlasti 80-ndatest prügi, meil on tiflofossi pudelid, heeringa karbid vanasti, mis olid. Hästi palju on klaaspudeleid, plastpudeleid ja kilekotte. Ja mis saarte puhul on veel see, et ta tuleb sinna randa, et randades nagu ei olegi kõige hullem olukord, aga lainete ja jääga jõuab see kõik sinna taimestikku ja kadakate vahelt selle prügi väljakorjamine, see on ikka nagu päris hea nagu suke kadalippe pingutus. Meie jalge ees on mitu kotitäit prügi, mis on korjatud Pakri saartelt. Need kõik on suured silmaga kergesti hoomatavad esemed, aga siin selja taga Mereinstituudis töötavad teadlased palju väiksemate osakestega ja just nimelt need väiksemad mikroskoopilised osakesed on need, mis mõjutavad meie organisme ja elu üldiselt palju rohkem kui see ära visatud luminofoorlamp. Mikroprügiks loetakse tehisosakest, mis on väiksem kui 5 millimeetrit. Tavaliselt tekib see suurema prügi lagunemisel looduses ja satub merekeskkonda näiteks otse rannaliivalt. Mikroprügi, mis ladestub ajapikku meresetetesse või hõljub veemassis, söövad erinevas suuruses mereorganismid endale lihtsalt sisse. Ligi 30% mereloomadest, mis laborisse jõuavad, sisaldavad mingisugust mikroprügi. Kalamagudest üritame leida mereprügi. Täpselt. Magu on siin. Ja siin on käega tunda, et siin on midagi sees. Ja peale valame me kaaliumhüdroksiidi, mis siis selle orgaanilise osa kõik siin lahustab. Kõik, ütleme, mis on siis sünteetiline, kas plastik või kiud või mingid asjad jäävad siis alles. –8 millimeetrit pikk punane karvake annab meile tõenduse selle kohta, et see lest või mudil, kes meil siin parasjagu söönud on vohminud ka natukene mingit plastikukiudu. Tõenäoliselt siis kas mingi võrgu nööri küljest või siis mingi köiejupi küljest või pagan teab. Meres leiduva mikroplastiku puhul väärib kindlasti märkimist see, et tegelikult see tükike seal merekeskkonnas toimib kui käsn. Ta imab endasse tegelikult ka teisi kahjulikke aineid, mis meil merevees leiduvad, imab need endasse ja kui organism seda sööb, siis ta saab ka kogu selle muu nii-öelda kahjulike ainete kokteili tegelikult enda organismi. Jube paha on rääkida, kui transpordimüra on nii tugev, et isegi mõtelda on keeruline. Muidugi on ka teisi faktoreid, mis transpordi osas meie igapäevaelu mõjutavad. Meie hakkame rääkima sellest, kuidas tulevane Rail Balticu trass meie argipäeva muudab. Inimene mõtleb otseste tegurite peale, mis seoses Rail Balticuga tema elu mõjutama hakkavad, siis ma arvan, et müra on number 1, et kui suur teema see üldse selle trassi ehitamisel ja planeerimisel on. Rail Balticu puhul on kindlasti oluline ära märkida, et tegemist on kaasaegse taristuga, ehk siis selle müra mõjud on oluliselt väiksemad kui näiteks vana raudteetaristu puhul. Rail Balticu puhul on kõik kaasaegsed meetmed võetud nagu kasutusele ja kõik selle taristu hooldus ja kõik vastavad siis sellistele kõrgematele tasemetele. Väga häirivaid müra episoode ei ole nagu. Kõige olulisem ongi see, et kus asub inimene või siis müratundlik hoone
või siis mõni müratundlik loomaliik. Katsume nüüd tavainimesele hästi selgeks või puust ja punaseks teha, et kui palju müra see Rail Balticu trass üldse või nagu palju müra sealt tuleb, kas mootorsaest rohkem? Ma arvan, et mootorsaag teeb rohkem, aga näiteks kui me räägime föönist, mis teeb 70 detsibelli, et siis ta on sinna kanti umbes. Väga lihtsustatult võib öelda, et müra on ebakorrapärane kogum helisid, mis moel või teisel kõrva häirivad. Normaalne kõne jääb umbes 50 detsibelli piiresse ja see reeglina kõrva ei häiri, kui muidugi sisu ei sega. Tolmuimeja teeb umbes 70 detsibellist lärmi. Püssipauk või lapse valinutt jäävad aga 110 detsibelli juurde. Maanteeliikluse foon on 65 detsibelli kanti. Aga kuidas mõõta Rail Balticu rongide müra, kui veel trassi olemaski pole? Ainuke võimalus, kuidas seda müra mõju teada saada, on siis arvutada ehk siis modelleerida seda müra. Selle jaoks kasutatakse siis suure alaga 3D kaarte ja siis pannakse rongid sinna nii-öelda sõitma. Et mängid igapäevaselt müraga arvuti taga? No jah, ega seda rongi ei tohiks nagu väga kosta olla üle poole kilomeetrini või niimoodi, et selles suhtes, et see peaks nagu teiste loodushelide või mingite teiste müra sündmuste varju jääma. Tegelikult on müraga arvuti taga mängimine muidugi täppistöö, mis arvestab maapinna ja teede ja hoonete kõrgusi, inimeste elupaiku, ümberkaudseid looduslikke takistusi, koole, lasteaedu ja sadu teisi üliolulisi faktoreid. Seda ikka seetõttu, et kuhu luuakse müra, tuleb luua ka leevendusi. Nii põrkuvad mürauuringud kogu aeg müra uurijate ja projekteerijate vahel. Lahenduseks müratõkked ja vallid seal, kus neid kõige enam vaja on, ehk ikka inimasustuse keskel. Rail Balticu trassile on müratõkkeid planeeritud ligi 10 kilomeetrit. Minul Saaremaa tüdrukuna tegelikult puudub igasugune arusaam rongi mürast, aga maantee mürast saan mina ja tegelikult kõik ülejäänud Eesti inimesed ka aru, et kas rongi ja maantee müral on mingisugune vahe ka? No kindlasti on, sest et kui me oleme siin praegust maanteede ääres, siis me näeme, et tegelikult liiklusvoog päevasel ajal on suhteliselt ühtlane ja see mürafoon on ka ühtlane. Rongi puhul kindlasti need mürasündmused on sellised üksikud, võib-olla tugevamad, aga hajutuvad siis päeva peale ära ja vahepeal on ka sellist aega ilmselt, kus on täielik vaikus. No täna me teeme seda intervjuud sellisel keskpäevasel ajal siin Pärnu maantee alguses või lõpus on ja müra tegelikult on. Me seisame ühe jumalast ägeda disainiga müratõkke taha, aga lähme vaatame, mis siis juhtub, kui me selle taha läheme. No olekski nagu täitsa teises kohas, tegelikult väga kummaline, et ikka hullult võtab heli kinni. Ainult kellegi koer on siuke tavaline müraallikas simbolseina. Ja, eks ta nii on ja selles suhtes ka müratõkke eesmärki ongi müra leevendada, et inimestel müratõkke seina taga tekiks elamisväärne ja keskkonnanõuetele vastav elukeskkond. No põhimõte on see, et müratõkke tuleks panna tegelikult kõige võimalikult lähedale siis müraallikale või siis teine variant nii-öelda sellele vastuvõtjale. Kui palju täna Eesti maanteede ääres müratõkkeid on? No müratõkkeid me oleme rajanud ju tegelikult juba päris pikka aega 2005. aastast alates moodsaid müratõkkeid ja tänaseks hetkeks on neid üle 25 kilomeetri. Maanteeamet leevendab müra suuremate teeprojektide raames ja meil on ka müra vähendamise tegevuskava, mille alusel siis me leevendame müra olukorda ja muudame inimeste elu natukene vaiksemaks. Just nagu maanteedegi puhul on inimesed uue rongitrassi tuleku tõttu mures potentsiaalse vibratsiooni ja valgusreostuse pärast. Vibratsiooni vähendab juba see, et kaasaegsed rongid on oluliselt parema vedrustusega ning rööpadki sujuvamad. Valgusreostuse leevendamiseks võetakse kasutusele põnevad valgustõkked, mida ka maanteede ääres näha on. Põhiliseks probleemiks on mõlema taristu juures siiski see, kui suure ringiga hakkab inimene tööle, kooli ja koju saama. Kogu trassi pikkus on meil natuke üle 200 kilomeetri Eestis. Ja meil on lisaks ökoduktidele siis on eritasandilisi ristumisi circa 90. Seal on maanteeveduktid, kohalike teede veduktid, RMK veduktid ja siis altpääsud ja ülepääsud ka tegelikult. Hea näide on tegelikult Haabersti ristis olev tunnel, kus tegelikult see tunnel ei ole selline pime ja kõle, nagu me oleme harjunud, siis ka Rail Balticul me püüame teha selliseid tunneleid, kus on just inimesele ka mugavad
et aga pimedal ajal kutsuksid läbi minema. Need altpääsud ja ülepääsud kutsuvad olla ikkagi ainult siis, kui nad valmis saavad, aga enne seda on ikkagi meil, ma ei tea, 3–5 aastane ehitusperiood. Kuidas nüüd inimeste elu muutub selle ehitusperioodi ajal? Peamised murekohad on alati see, et kui ehitatakse teid, ehitatakse juurdepääsuteid, siis ehitajad sõidavad raskete masinatega, sõidavad buldooseritega ja nii edasi. On müra, on vibratsioon ja teid on kinni. Just, et me juba täna tegelikult suhtleme kohalike omavalitsustega, kaardistame ära nende tingimusi, alates sellest, et mis ajal sõidavad kuskil vallas koolibussid, kuidas inimesed liiguvad, enamasti pendlerränne, et need samad tingimused me plaanime anda ette ka ehitajatele, kes siis arvestaksid, et mis ajaks peab olema tee korras, mis ajaks peab olema bussil läbisõit tagatud. Me oleme täna ka kaardistamas kogu Eesti raudteetrassile jäävaid teid. Proovime enda hanked selliselt üles ehitada, et kohalikud teed jääks alles ja muidugi tuleb lepingutesse sisse klausel, et kõik teed tuleb ehituse lõppedes korda teha. Ja kui lõhute ära, teete korda ka? Absoluutselt. Kui meie oleme oma pudelid Taara automaati ära viinud ja see on tundunud väga pika teena, siis pakendi teekond tagasi ringlusse on määratult palju pikem ja algab see siit sorteerimiskeskusest. Eesti pandipakendi käitluskeskus on toiminud juba 15 aastat. Igal aastal saadetakse siit ümbertöötlemisse 230 miljonit plast-, metall- ja klaaspakendit. Kogu ajaloo jooksul on siit läbi käinud aga juba 4 miljardit pakendit, mis järjestikku asetatuna ulatuksid 20 korda ümber maakera. Päris muljetavaldav, kui arvestada, et tegemist on vaid meie väikeses Eestis kasutatud pakenditega. Siin on siis kokku pressitud materjal, mis tuleb Taara automaadist, Taara tagastuspunktist, mis kuulub kauplusele ja kalletakse liini peale üleval, siis sorteerib masin automaatselt plastpudelid heledaks ja tumedaks värvi järgi. Siin näiteks on näha ka reaalselt, et millisest kauplusest ta tuli, eks ole, et selle triipkoodi alusel me skaneerime, me teame, et see pott on jõudnud käitluskeskusesse ja see kaupmees saab selle eest raha nüüd. Kaupmees maksis ju raha, eks ole, kliendile, tema tahab saada pandiraha tagasi ja ta saab selle meie käed. Ja meile maksab tegelikult tootja, kes üldse selle pakendi turule paiskab. Sorteerimisliin möllab nii, mis mühiseb, et kõik meie tarvitatud Taara uuele ringile saata. Koormus sõltub siin suuresti ilmast. Maist septembrini on pakendeid märksa rohkem kui aegadel, mille õues mättad nii kuivad ei ole. Tegelikult ju 2005 Eesti pandipakend alustas hoopis teistel tingimustel kui täna. Ja me sorteerisime näiteks plastpudelit käsitsi, meil oli 6 inimest liini peal, aga täna meil on selle jaoks automaatsorter. Et me oleme jõudnud ka siis kõvasti areneda ja ehitada tegelikult ühe Põhjamaade regiooni ühe moodsama käitluskeskuse. No eestlased on üks tark rahvad, ma ütlen üks maailma arenenumaid rahvaid on eestlased. Sest et kui meil ei oleks teid, eks ole, siis kogu see kraam oleks meil ju metsa all või rannas kuskil, nii nagu on Aasias. Just, või oleks prügikastis, mis on täielik raiskamine, eks ole. Just seetõttu kuuluvad pandi alla Eestis just alkoholivabade ja lahjade jookide pakendid. Neid võetakse loodusesse kõige rohkem kaasa ja nii on suurem võimalus, et pudelid jäävadki sinna, kus tühjaks said. Plastiku ümbertöötlemisse suunamine ei toimu tehases aga ainult pudelite osas. Liine eraldab ja korjab kokku ka pudelikorgid, mis muidu kuubikusse pressitud Taara küljest ehk maha pudeniksid. Taara kotidki korjatakse kokku ja nendegi eluring saab uue alguse. Saadame siis edasi kas Lätti või Hollandisse, kus on siis petitehased, kus tehaksegi sellest plastpudelist siis pesemisvannis helvestamise teel seesama selline helves. Et väga hea meelde jätta nagu sõnastuse järgi lumehelves, ainult et kui lumehelves kaob esimese sulaga ära, siis see helves jääb loodusesse kuskil kuni 1000 aastat. 1000 aastat. Nii et see peab kindlasti jõuama ringlusesse. 1000 aastat. Inimesed olge ettevaatlikud, enne kui te midagi viskate maha. Minu ees on üks selline joogipurgi siis toorik, alumiiniumtoorik, aga me kõik teame, mismoodi me tarvitame siit seest kas siis limonaadi või õlut või mida iganes, eks ole. Et nüüd, kui see selline purk jõuab teie juurde tagasi kuskilt supermarketi, ma ei tea, mingist kokkuostupunktist, eks ole, automaadist, Taara automaadist, mis siis temaga kõigepealt tehakse? Lekkpurke tehakse siis 2 materjalist, tehakse alumiiniumist ja tehakse terasest. See, millist materjali parasjagu turul kasutatakse, on joogitootja enda otsustada. Valdavalt eelistavad nad alumiiniumi, aga väike hulk on ka terast.
Aga kuna tegemist on 2 erineva metalliga, siis me ei saa neid kuidagi kokku panna taaskasutamise jaoks. Me peame selle terase siis alumiiniumist eraldama. Ja me teeme seda sama nagu magnetiga. Ja see ongi siin terases plekkpurk, kus sa vaatad peale, sa ei saa aru, mis metall on, aga magnet hoiab selle nüüd kinni. Proovime, viska see sinna liinile. Vaata, kas tuleb välja, kas loodusseadused töötavad. Tuli. Tuleb siit välja siis see plekkpurgi koobik. See peab ettevaatlik olema, et ta võib visata siit kuubiku välja, eks ole. Aga see üks kuubik allub nüüd kuskil 0,5 tonni ehk 500 kilogrammi ja läheb siis meil Saksamaale või Prantsusmaale, kus on siis Euroopa kõige suuremad plekkpurkide ümbertöötlemistehased. Ja kuskil 60 päevaga tuleb vanast uus purk muide. Et see on ainult 2-kuuline tsükkel. Ja pannakse siis sinna sulatusahju korraga 1,5 miljonit plekkpurki. Tuleb sealt välja selline hiigel suur alumiiniumkang, mis kaalub kuskil 27 tonni ja see on 10 meetrit pikk. Alumiiniumkangist võetakse alumiiniumleht, nagu on fooliumrull, aga selle materjal märksa paksem ja tehakse selline plekkpurgi toorik. Ja meie Eesti tootjad ostavadki Euroopas siis tagasi sellised toorikud koos siis bränditud kereosaga. Ja pannakse siia jook sisse, läheb siis gaas peale ja ongi üks plekkpurk valmis. No, need on plekkpurgid, aga inimesed toovad ju ikkagi automaatiga klaasist taarat. Mis sellega saab? Ühekordne klaaspudel jõuab siia keskusesse, kus meie siis sorteerime selle värvi järgi. Taaskord nagu plastik. Täpselt samamoodi, aga klaasi puhul nüüd on 3 värvisektsiooni. Oli siis pruun, on roheline ja on läbipaistev. Kui see uksud avaneb, siis on näha, kuidas see lae all on 2 betoonrullikut ja sinna vahele kukub see ühekordne klaas, mis purustab selle klaasi, sest muidu me saadame klaasitehaselt lihtsalt õhku. Me ei saada sinna kunagi täiskujul või ostuhetkekujul klaaspudelit. Et selleks on meil korduskasutusklaas turule ja see läheb tagasi kohe joogitootja tehasesse, kus ta taas täidetakse ja pestakse. Ja kuhu see nüüd siis see kild läheb meil Eesti mõnda tehasesse või ja Eestis on ajalooliselt olemas Järvakandi klaasitehas, et läbipaistev klaas läheb nüüd sinna, aga osa klaasist saadame ka siis sõltuvalt hangetest, kas Soome või näiteks ka Venemaale. Tõesti, pandisüsteemis täna on ikkagi liidetud siis need pakendid, mis on väga standardiseeritud kujuga, et kindlasti taaraautomaat selle pakendi keerutamisel suudaks lugeda triipkoodi. Siis tuleb tuua siia 4 näidist, me hakkame seda pakendit testima ja testime siis selle pakendi triipkoodi. Et meil on väga konkreetsed siis sellised nõuded, kui suur peab olema üks pakendi triipkood, et taaraautomaatid üle Eesti üldse suudakski seda üles võtta või siis vastu võtta, eks ole. Siin kastides on kõik ja kõik need hallid kastid on paksult neid täis ja siin on siis arhiveeritud kuskil 16 000 pakendartiklit. Näiteks võtame siit mingisuguse kastikese, 24 näiteks üks vanemaid kaste, no palun väga. Selline limonaad aastast 2005 täiesti pakendi taaraautomaati siis tagastatav. Aga jah, tegelikult ikkagi teatud limiteeritud aeg pakendide tagastamisel on. Et kui see toode lõpetatakse tänasele müük, siis tarbijad saavad seda taaraautomaati viia kuni 2 aastat. 2 aastat. Seda reguleerib siis pakendiseadus, aga meie vabatahtlikult tarbija huve silmas pidades hoiame tegelikult seda perioodi 3 aasta jooksul. Et see ikkagi peaks olema selline elementaarne aeg, mil inimene siis kord 3 aasta jooksul ikka ju suudab oma pakendid ära tagastada, et ta ei jää siis hätta, et ta saab kindlasti selle pandiraha tagasi. Selge, ühesõnaga mõmmid saab veel tuua kokku ostu. Aga kas see on ka siis äri? Kas see on kasumlik? Selles mõttes me oleme küll OÜ oma nimetuselt, aga tegelikult Eesti pandipakend on mittetulunduslik ettevõtmine. Et päeva lõpuks me peame saama oma kulude ja tuludega nulli ja isegi kui parematel aastatel mingisugune kasumirida tekib mingil põhjusel, siis me peame selle investeerima uuesti süsteemi. Meie omanikliidud ei saa seda kuidagi nagu välja võtta. Vaid et jah, meie eesmärk on siis seista puhta Eesti keskkonna eest ja tuua see pakend tagasi ümbertöötlemisse. Nojah, päris olematuks me oma keskkonnajälge teha ei saa. Aga teeks nii, et järgmisel nädalal uuriks veelgi, kuidas me saaksime endi jäetud jälgi veelgi vähendada. Ja näeme siis!